Ziyabethabethana izimvo zabantu ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Msasazi, inkundla zeli zaboyika osopolitiki kwaye akukho mntu ungaphezu komthetho. Makabanjwe uTata Zuma xa edelela umthetho. NdinguDiphisi Nokhwe eBhayi. Mna msasazi ndithi inkundla mayivume ukhupha esi sigunyaziso umnumzana Jacob Zuma aze azoziphendulela naye ngawo onke amatyala abekwe wona. Uba uthi akanatyala azoyiphruva enkundleni leyo nto. Uba akafiki enkundleni ngexesha efanele ufikile ngayo ikhutshwe i-warrant of arrest for yena, because if ibingumhlali nje noba nguphi na bekuzokwenziwa kanjalo. Yini ingalo yomthetho? Akekho omkhulu kunomthetho. Uma ngabe sesiphumile isinqumo sokuthi umuntu akaboshwe. Ngibona ukuthi vele abasale bawasula onke lamacala ngobe kuhleka imali mahala. Impi kaBaba uMsholozi akuyona impi yakhe, impi yabantu abamnyama, impi elwisana ngqo nentuthuko yabantu abamnyama, futhi liyakhombisa ukuthi linokwenza ngokwezepolitiki ngoba lithatha isikhathi eside. Ewe makaze nayo into echazayo okokuba akaphilanga ngenene. Inkundla zamatyala mazenze ngola hlobo zidla ngokwenza ngalo nakuphi na umuntu xa engakwazanga ukuphumelela okanye xa enesingxengxezo esizachaza noba ngabana akazokwazi ukuphumelela kwinkundla zamatyala. Hayi, iyandixaka into yanamatyala malunga noZuma ngoba kaloku kuyatsho intwana ebengaphilanga. Ngoku lo mtshutshisi yena befuna uba makenze njani? Hayi noko mabamehle madoda, mabamehle. Kwakunini ngoku sithetha ngoZuma.